Yes, mabwana ni madona kulikonse kumene muli mamawa wa tsiku la lero pa 2 July 2025. Guys, ndabwera ndi nkhani pano. Nkhani yake ndikukhuza na ana maskini. Mwina ena mmangomva kuti ana maskini koma kwa anthu amene amakhala mu mzinda wa Blantyre, mzinda wa Lilongwe, Mzuzu, mwina Muzomba ndi madera ena ali ndi umboni wa zimene ndikufuna ndigawane nanu pakadali pano. Chomwe ndingapemphe nje kuti takhale pompo chifukwa ndimabwera ndi nkhani zosiyanasiyana, nkhani za nkhondo, nkhani zochitika mdziko muno. Chomwe mungachite ngati muli alendo pamudzi pano ndikungopanga subscribe chifukwa mukatero mukhala kuti mwatipatsa support. Okay, nkhani imene ndifuna ndifotokoze apa ndi nkhani yoti inachitikapo. It's a true story, right? So takhale pompo chifukwa mumve nkhani yosangalatsa komanso yochititsa chidwi. Ndini zanga yemwe amakhala ku Blantyre wake chamuyenera apa. Uyenera muli malaini ena ake ama staff amene ankakhala anthu amene ankagula ntchito mu Stima Railways nthawi imeneyo, komano panopo paja anayigulitsa ndi amakhala m'manyumba amenewo. Ndi chimene chidachitika, anyamata ndoti akulira momo muyeneramo, anyamata kuti Sogeto anayimvera kwawo kwambiri. Ndi tsiku lina adapita ku Mbayani, madziwa anyamata basi anapita ku Mbayani kuyamba kumwa mowa kumene kuja mama basi chibukhu chawo analipa anyamata angapo. Ndi atamaliza kumwa mowa uja zinapezeka kuti akubwerera madzulo, katiti madzulo usiku, somewhere around 7, 8, 9 somewhere there. Anyamata ajatu zinapezeka kuti akuyenda choka Mbayani basi atadusa msewu kokha watala, tikamadusa Mbayani ndithu pa National Library kutulukira pa Nandozi apa kuti no azilowera cha Clock Tower uko. Akufika chapa Clock Tower paja anakumana nano ndi ana amaskini. Anayimisa magayizi aja, hayi magayizi taimani. Magayizi aja anayima mix aledzeranso, muti bwanji mafana. Magayizi aja namba kwatani kwafusa ana maskini aja, ino muchokera kuti nthawi zino. Ana maskini kufusa madolo aja kuti inu mufuna mukuti chani kwenikweni, tanakamba chimene mukufuna. Basi chani tanguti gayirani mowawo basi. Mazizo magayizi aja nazo kuti anyamula chibagi chawo m'manja, chibukhu chawo. Kupezeka kuti pamene pajapo no magayizi aja nangasiyana maskini ena kuti amakumana nawo masanawa chani. Basi nyamula nzibagizi muzikatani muzimwa muziva yawo kwauzana maskini aja. Pamene munde kuti no ndichapa petrol apa. Pa petrol pafupi ndi Clock Tower kwamene mukudziwa ku Blantyre cha pamene pajapo. Ana maskini aja nanyamula zibukhu zija nkumamwa nalowerano cha ku KFC onse wa Haile Selassie ngati na kupitano cha ku Mibawa uko. Akuvaya kumene kuja naja anayamba kutukwana, inu mangubwelesa mowa uchepa chani pachakuti chani mwakuti akatukwana magayi apa sachibukhu aja akulowerano mbali ya ku Mibawa kuja onse wa Haile Selassie kwamene mumakhala ku Blantyre mukhulupirira kuti mukumva bwino komanso mukuzindikira zimene ndikufotokoza baba. Kenako ndapezeka kuti no magayizi aja ana maskini wazona ngamati pangeso choncho, chifukwa ana maskini amakhala mafana achichepere nake kuti kwaona maso ndi maso okhoza kumaphwekesa. Ana amene wangamati pange choncho tatani talondoleni tikaponde. Magayizi aja basi ndi chimowamowa ndapezeka kuti no anatani anamba kuwalondola anaja nkukapeza no chapa Niko. Chapa KFC Escom somewhere there. Apeze anaja pamene paja kwamba kwafusa mafana mukuti bwanji chani. Mafana aja ndapezeka kuti no ayima. Nongopezeka kuti pamene paja mfana mmodzi mwana wa maskini uja anakutusa screwdriver ndikungwabaya a friend aja padiso. Basi atangwabaya choncho anaja natani anathawa anabalalika osaonekanso. Magayizi anali ndi a friend aja basi kupezeka kuti kubwera pamene paja ndibaya padiso kutere diso lija magazi. Kuthamanga pawenera police station kwa lembesa statement. Basi usiku omwe kwanyamula kuchipatala ku Queens
Queens kuja kwa yeza diso kuti diso litu 90% yatani laonongeka. Tikunena apa ndoti diso lifu basi tingofunika kutani kuchotsa. Iyi kupanga kunzati makolo kutere basi paka anatani anachosa diso lija. Tikunena pano afulenda amenewo alibe diso. So nkhani za ana maskini zimakhala nkhani zovuta chifukwa anthu ena amaona ngati kuti ndi nchetera, koma kwa amene makhala mu mzinda wa Blantyre mulimbi mukudziwa bwino nkhani ana amenewo. Akakuza kuti ndigayire china chake kapena ndipatse ndalama zimangofunika ungopereka musanayambe kukukana. Tangomvani mene zinachitikira friend. Tikunena pano friend ndadiso limodzi. Na anthu oti samva chisoni nanga mumadziwa anthu oti akulira mu street momo, ena anabadwira momo, makolo awo samadziwa, amagona pansi pa bridge, amagona mabenchi, mphepo yoseija, mvula yoseija, basi ndikuti ka umunthu kanaperewera kadachokapo. So nafuna kuti ndine lero tingogawana kankhani kameneka, kankhani kodabwitsa komanso kankhani kochititsa sidziya. Kanachitika ndithu anthu ambiriso achitidwa chipongwe. Ine pano nalidwaponso makobidi momwe ayenera zoti ndikudziwa kale kuti ana amene wazochita zawo nzosapanganika, kotero kuti mzuwa kale nangopereka mwaulemu. Akakuza kuti G amangokuza kuti G tione ena yake basi ngati uli nkachenje kena kake ngwafasa, komanso kachita tsoka amakulanda chiliyonse chimene uli nacho. So ndanthu oti alibe formula, sunganene kuti ukatele ndamatere ayi. Mulimbimu ndi anthu aphedwapo kuvulazidwa, apolisi ndi apolisi ndana kuti sagawa freezes. Koma zimangofunika kusamala tikamayenda m'matauni. Tapangati subscribe, like, comment komanso share chifukwa timagawana nkhani zosiyana pamudzi pano, kotero kuti zofunikira kuti inu ndife pano tizikhala limodzi.